ekinshi sessiyası ashılsın degen usınıs bar. Húrmetli deputatlar, usınıs maqul deseńiz, marhamat, máseleni kórip shıǵayıq. Qarsı, biytárep joq. Demek, 12-sessiyamızdı ashıq dep járiyalaymız. Raxmet. Sessiya májilisiniń bayanlamasın alıp barıw ushın xatker saylap alıwımız kerek boladı. Xatker sıpatında 19-Kulak saylaw okruginen deputat Jaqsıbaeva Húrliman Qádirbaevna saylansın degen usınıs kelip túsip turıptı, húrmetli deputatlar. Basqa usınıslar bar ma sizlerde? Maqul bolsa, múnásibet bildiriwdi sorayman. Qarsı, biytárep joq, demek, Húrliman Qádirbaevna, ornıńızdı iyelep, jumısqa kirisseńiz boladı. Húrmetli sessiya qatnasıwshıları, kún tártibin tastıyıqlamastan aldın, ádettegidey, reglamentti esletip ótemen. 5-10 minut shıǵıp sóylewshiler ushın, soraw-juwaplar ushın 3 minut waqıt hám qosımsha sózge shıǵıwshılar 1 minuttan 3 minutqa shekemgi waqıt belgilesek maqul ma, húrmetli deputatlar? Raxmet. Reglamentke muwapıq kún tártibin tastıyıqlap alıwımız kerek boladı. Kún tártibine házir toǵız másele kiritkenbiz. Qısqasha toqtap ótemen. Birinshi másele Xojeli rayonlıq ishki isler bólimi baslıǵınıń esabatın esitemiz. Ekinshi másele Xojeli rayonlıq ayrıqsha jaǵdaylar bólimi tárepinen ótken 6 ay dawamında ámelge asırılǵan jumıslar haqqında. Úshinshi másele Xojeli rayonı hákimi orınbasarı, shańaraq hám hayal-qızlar bólimi tárepinen ótken 6 ay dawamında alıp barılǵan jumıslar. Tórtinshi másele jergilikli byudjettiń 6 ay dawamında orınlanıwı boyınsha maǵlıwmatlar beriledi. Besinshi másele rayondaǵı geografiyalıq obyektlerge atama beriw hám olardıń atların ózgertiw máselesi dodalanadı. Altınshı másele hákimlik jer fondında bolǵan jasıl baǵ ushın jer ajıratıw máselesin dodalaymız. Jetinshi másele Xojeli rayonı medicina birlespesi tárepinen 5 ay dawamında ámelge asırılǵan jumıslar talqılanadı. Segizinshi másele Jaslar isleri agentliginiń rayonlıq bólimi tárepinen usı kúnge shekemgi ámelge asırılǵan jumıslardı esitemiz, esabatlar. Keyingi toǵızınshı másele rayon prokuraturası tárepinen 6 ay dawamında, ótken 6 ay dawamında ámelge asırılǵan jumıslar esabatın esitemiz. Kún tártibi boyınsha kimde qanday usınıs, qosımsha pikirler bar? Maqul bolsa, marhamat, bul boyınsha qarar qabıl etiwimiz kerek boladı, kún tártibi. Qarsı, biytárep joq, kún tártibi tastıyıqlandı. Raxmet. Birinshi máseleni qarawǵa ótemiz. Xojeli rayonı ishki isler bólimi tárepinen 2025-jıl 6 ay dawamında alıp barılǵan jumıslar haqqında esabatın esitemiz. Sóz ishki isler bólimi baslıǵınıń orınbasarı Qıdırbaev Niyetbay Qońıratbaevichke beriledi. Marhamat. Assalawma áleykum, húrmetli Assalawma áleykum. Xojeli rayonı ishki isler bólimi tárepinen erte aldın alıw boyınsha bir qatar jumıslar ámelge asırılǵanına qaramastan, 2025-jıldıń 6 ay dawamında ulıwma jınayatshılıqtıń sırtqı jihetten 87,74 payızǵa asıp. Sodan jınayat tarawı boyınsha 19dan 6-ǵa, yaǵnıy 215,8 payızǵa asıp ketken. Bunnan tısqarı, ekonomikalıq jınayatlardıń bolsa 10-nan 6-ǵa, yaǵnıy 40 payızǵa kemeyip, hám de basqa túrdegi jınayatlardıń 18-den 16-ǵa, yaǵnıy 11,2 payızǵa kemeyip erisken. Rayon aymaǵında basqınshılıq, talanshılıq, tonawshılıq jınayatları kórinbegen. Rayon aymaǵında júz bergen jınayatlardan dodalap kórgenimizde, namısqa tiyiw, birden ol 100 payızǵa kemeygen. Где-то insanǵa ortasha awır túrdegi jaraqat jetkeriw, birden birewdi asqan bolsa, jeńil túrdegi jaraqat jetkeriw, yaǵnıy jınayat kórinisi, bul jınayat kórinisi 2,2, yaǵnıy biyzarılıq jınayatımız, yaǵnıy Ózbekstan Respublikası jınayat kodeksindegi ótken jıl menen salıstırǵanda 100 payızǵa asıp ketken. Bul jınayatımız Xojeli rayonı Mádeniyat máhálle aymaǵında júz bergen. Basqa túrdegi jınayatlarımız 2,4, yaǵnıy 100 payızǵa asıp ketiwine jol qoyılǵan. Sonıń menen birge, urlıq jınayatı 3-ten 22-ge, 6,3 payızǵa asıp ketken. Bul 22 urlıq jınayatımızdı 13-i axborot texnologiyalarınan paydalanǵanda, yaǵnıy usı internet tarmaqlarınan paydalanǵanda bas kartalarınan tartıp alınǵan pullarımız esesinde bizde 13 jınayatımız urlıq jınayatına kirip tur. Bunnan tısqarı, múlkiy túrdegi jınayatshılıǵımız 3-ten 8-ge, 100 payızǵa asıp ketti. Aldawshılıq jınayatshılıǵımız bolsa 8-den 23 payızǵa. Bunnan texnologiyalardan paydalanǵan halda birden jıynaw, yaǵnıy bunda 100%-ǵa asıp ketken. Aldın alıwǵa qaratılǵan jınayatlardıń bolsa segizden úshke, yaǵnıy 68,2%, 5%-qa kóbeygen. Ólim menen baylanıslı bolǵan jol transport hádiyselerinde ótken jıl menen salıstırǵanda birden úshke, yaǵnıy 200%-ǵa asıp ketken. Aldın alıw ushın bolǵan jınayatlardıń 29-dan 30-ǵa, 3,4%-ǵa. Anıqlanǵan jınayatlardıń 18-den 17%-ǵa, 5,6%-ǵa kóbeygen. Axborot texnologiyaları sahasında jınayatlardıń bolsa úshten 35%-ǵa, úshten 35-ke asıp ketken. Alıp barılıp atırǵan jumıslardıń nátiyjesinde rayon aymaǵında 28 máhálleniń eki máhállesi jınayat júz beriwi aqıbetinde eki máhállemiz qurıldı. Yaǵnıy mádeniyat hám de Shaǵalalı máhállelerimiz Qızıltay dala máhálleleri. Al Sarı máhálledegi ótken jıllar menen salıstırǵanda jınayatshılıq jaqınlasqan máhállelerimiz Samankól, Sarchinkól, Qulaq, Murtazabiy, Bayterek, Qumlı máhálleleri ótken jıllar menen salıstırǵanda ózindegi júz bergen jınayatshılıq jaqınlasıwına erisilgen. Tamam. Tamam. Sessiyada edik. Bul islep. Shet el bólimi baslıǵı. Turaqlı profilaktikası xızmetkerleri tárepinen hár qıylı kórinistegi jınayatshılıqlardıń aldın alıw maqsetinde 40 nafar xızmetkerimiz bar bolǵan 929 profilaktika inspektorlarımız tárepinen 626 3668 puqaraǵa mazmunlı bayannamalar dúzilgen bolıp, jáne 126 ta úshten hár bir profilaktika inspektorı kórilgen. Húrmetli hákim, húrmetli deputatlar, jınayat komitetiniń ózleriniń jumıslarımız da, ótken saparǵı sessiyamızda sizge wáde bergendey, hár bir jınayatshılıqtıń tek ǵana sanın emes, onıń aldın alıw boyınsha ámelge asırılǵan rayonlıq mádeniyat bólimi hám de ishki isler bólimi menen birgelikte úsh túrdegi kóriniste jınayatshılıq aldın alıwǵa videorolik islep shıqtıq. Bunnan tısqarı eki márte Qaraqalpaqstan Respublikası telekanalına shıqtıq. Birin Ózbekstan Respublikası 24 kanalı. Bunda usı ózlerimiz islep shıqqan roliklerdi sol rayonlardaǵı bárshe máhálle hám de hákimiyatımızdıń kanallarında qoyıp barǵanbız. Búgingi kúnde jáne bunnan tısqarı altı kórinistegi videoroliklerimiz islenbekte. Usı jaqın 2-3 kúnniń ishinde onı tayarlap, onı xalqımızdıń sol gruppalarına tarqatıp baramız. Endi qısqasha Húrmetli deputatlar, Niyetbay aǵa, sorawlarıńız bar ma? Men haqıyqatında da kórdim roliklerdi, júdá jaqsı. Usınday adamlarǵa kóbirek, xalıqqa kóbirek, jaslarǵa kóbirek jetip baratırǵan usınday kórgizbe quralları deymiz ǵoy, endi ápiwayı til menen aytqanda, internet tarmaǵınan kóbirek paydalanılsa, men oylayman, jınayatshılıq, jaman illetler hám basqa da sol qáwip tuwdıratuǵın jaslarımızǵa qáterlerdiń, qáwip-qáterlerdiń aldın alıwǵa boladı. Sorawlar bolmasa, qarar qabıl etiwimiz kerek boladı. Húrmetli deputatlar, marhamat, múnásibet bildirińiz. Qarsı, biytárep joq, demek, esabatımız qabıllanadı. Raxmet. Kún tártibindegi keyingi másele Xojeli rayonlıq Ayrıqsha jaǵdaylar bólimi tárepinen 2025-jıl 6 ay dawamında ámelge asırılǵan jumıslar boyınsha biziń rayonımızǵa taza baslıq bolıp kelgen Ayrıqsha jaǵdaylar bólimi baslıǵı Egamov Hamdam Qadirovichke sóz beriledi. Marhamat. Assalawma áleykum, Ákim aǵa. Assalawma áleykum. Assalawma áleykum, deputatlar, sessiya ishtirakshıları. Xojeli tumanı favqulodda vaziyatlar bólimi tomonidan 6 ay dawamında qısqasha maǵlıwmat beriw. Marhamat. Xojeli tumanı favqulodda vaziyatlar bólimi tomonidan 2025-jıl 6 ay dawamında tumanımızda joylasqan izolyaciya tarmaqları va izolyaciya obyektleri hám amal turar joylarda favqulodda vaziyatlar, insonlar is gazidan zaharlanishi, havo gazi aralashmasining chaqnashi, yong'inlar hamda yong'inlarda insonlarning kuyib tan jarohat olishi, halok bo'lishi oldini olish bo'yicha bir qator ijodiy ishlar amalga oshirildi. Ózbekstan Respublikası Vazirler Mahkamasınıń 2021-yil 3-avgust kúnindegi kishi hajmli temir haqısız paydalanıw támiyinlew soraw tártipleri toǵrısında 484-sanlı qararǵa muwapıq, juwmaǵımızda jismoniy va yuridik shaxslar kichik hajmli kemalarning haydovchisi guvohnomasiz boshqarish taqiqlanganligi to'g'risida tushuntirish ishlari amalga oshirilib, ularga normativ-huquqiy hujjatlarga belgilangan talablar bilan tanishtirib, olti nafar fuqaroga tegishli bo'lgan kichik hajmli kemalarni texnik ko'rikdan o'tkazildi. Mazkur hududda akvakultura Amudaryo, Varamin, Suyun kanallarida kichik hajmli kemalarni kema haydovchisi guvohnomasiz boshqarishning oldini olish maqsadida 19 marotaba reyd tadbirlari o'tkazildi. Afsuski, shu o'tkazilgan reyd tadbirlariga qaramasdan, hozirda shu hujjatsiz qayiq boshqarib yurgan fuqarolarimiz aniqlanmoqda. Shuningdek, Qoraqalpog'iston Respublikasi Vazirlar Kengashi Raisi Fuqaro muhofazasi boshlig'i favqulodda vaziyatlarni oldini olish va ularni bartaraf etish bo'yicha xususiy komissiya raisining 3-martdagi favqulodda vaziyatlarni oldini olish va ularni bartaraf etish bo'yicha xususiy komissiya yig'ilishining 210-sonli bayoniga asosan, Xo'jayli tumani hududida 2025-yilning 15-martidan 15-aprel kuniga qadar favqulodda vaziyatlardan muhofaza qilish va fuqaro muhofazasi oyligi o'tkazildi. Oylikni o'tkazish davrida Xo'jayli tumani hududida joylashgan jami 118 ta ijtimoiy soha obyektlarida o'rganishlar olib borildi. 34 ta davlat tasarrufidagi obyektlarda favqulodda vaziyatlarning oldini olish va fuqaro muhofazasi oyligi bo'yicha seminarlar, davra suhbatlari o'tkazildi. Ularga jami 512 ta fuqarolar, yoshlar va o'quvchilar ishtirok etishdi. Shuningdek, 3760 ta eslatma va hujjatlar tarqatildi. O'zbekiston Respublikasi Prezidentining 2009-yil 30-sentyabr kunidagi yon xavfsizlik to'g'risidagi qonunga asosan Xo'jayli tumanida, Xo'jayli tumani favqulodda vaziyatlar bizada Hojiboy ikkita qismimiz bor. 19-yong'in qutqaruv qismi hamda 20-kasbiylashtirilgan yong'in qutqaruv qismi. Shu shaxsiy tarkib tomonidan tuman hududida joylashgan 176 ta yong'inga qarshi suv olish gidrantlari va suv loyihalarini texnik holatda o'rganishlar davomida aniqlangan kamchiliklar yuzasidan obyekt va tegishli bo'yicha muassasa rahbarlariga talabnoma. Tabiiy ofatlar va yong'inlar xavfidan aholi hayoti va sog'lig'ini himoya qilish bo'yicha ofatlar xavfini suvga saqlash O'zagroso'murta AJ Qoraqalpog'iston Respublikasi filiali va Xo'jayli tumani xodimlari bilan hamkorlikda chorak davomida 60 ta uchrashuv, 1199 ta nafar fuqaro bilan suhbat o'tkazdi va to'qqizta ravishlar amalga oshirildi. Xo'jayli tumani oylik fuqaro muhofazasi boshlig'ining 2025-yil 3-may kunidagi 2025-yil cho'milish mavsumida aholining suvga cho'mish bilan bog'liq baxtsiz hodisalarning oldini olish bo'yicha kompleks chora-tadbirlar to'g'risidagi belgi soliq buyrug'ining ijrosini ta'minlash maqsadida joriy yil 8-may kuni tegishli xizmatlarni jalb qilgan holda cho'milish havzalarida xavfsizlikni ta'minlash hamda kichik hajmli kemalar va ular turadigan bazalar xavfsiz foydalanishni ta'minlash mavzusida o'quv seminar o'tkazildi. Bo'lim harbiy xizmatchilari tomonidan tuman hududidagi cho'milish taqiqlangan joylarda cho'milayotgan aholi xavfsizligini ta'minlash maqsadida tuman ichki ishlar bo'limi, Milliy gvardiya va tegishli tashkilotlar bilan hamkorlikda tushuntirish ishlari olib borildi. O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasining 2016-yil 20-maydagi 164-sonli qaroriga asosan, akvatoriyalarning qo'riqlanadigan plyaj zonalarida dam oluvchilar xavfsizligini ta'minlashda tuman hududida hosil etiluvchi kanallar bo'yida dam olish maskanlari tashkil qilingan tadbirkorlar tomonidan dam oluvchilarning xavfsizligini ta'minlamaganligi yuzasidan yuqori huquqiy organlarga taqdimnomalar berdi. Ushbu olib borilgan tadbirlarga qaramasdan, 6 oy davomida Xo'jayli tumani hududida 2025-yil 6 oy davomida 33 ta yong'in sodir bo'ldi. O'tgan yilni shu davrga mos nisbatan oladigan bo'lsak, 19 ta yong'in oshdi. Bu 135 foizni tashkil qiladi. Shuningdek, ushbu yong'inlar, asosan sodir bo'lgan yong'inlarning insonlarning kuyish tan jarohati aniqlanmadi. Halok bo'lganlar soni yo'q. Umumiy 6 ay dawamında yamawlar oqibatida keltirib chiqarilgan moddiy zarar 592 million 568 ming so'm tashkil qildi. O'tgan yilning shu moz davrida bu summa 472 million 277 ming so'mni tashkil qildi. Umumiy yomg'irlarning kelib chiqish, yomg'irlarni jabhalar bo'yicha solishtiradigan bo'lsak, asosan yomg'irlar hozir ko'p kuzatilgan joylardan bular 22 ta yong'in aholi turar joylarida bo'lgan. Bitta yong'inimiz Hisor xo'jaligi uchun belgilangan imoratda, yetti ta yong'in ochiq maydonda, uch ta yong'in transport vositalari bilan bog'liq. Asosan shu ma'lumotlar shu. Raxmet. Raxmet. Ayrıqsha jaǵdaylar bólimi baslıǵına sorawlar bar ma, húrmetli deputatlar? 6 ay dawamında ámelge asırılǵan jumıslar haqqında esabat berdi. Házir bizlerde kim, Hamdam aǵa, neshe adam házir suwǵa ketti? Usı bıyılǵı 6 aydıń ishinde. Úsh adam ketti, izbe-iz ketti. Endi bunıń aldın alıw boyınsha qanday qılıp atırsız, ushırasıwdan basqa? Tuwrı, endi shomılıp atırǵan adamlardı barıp quwıp jiberip atır, basqa qılıp atır. Máyli, ol hám durıs shıǵar. Biraq sizler ózlerińiz qanday kompleks ilaj-shara qılıp atırsız? To'g'ri savol berdi. Suwǵa ketiw boyınsha. Lekin bu hozir bizga Jap-jas balalarımız, jap-jas qızlarımız ketip qaldı keshe jaqında. Suvda cho'milish bilan bog'liq bo'lgan holatlarni oldini olish bo'yicha bizni shaxsiy tartibimiz smendan chiqadi. Shu belgilangan smendan chiqqandan keyin shu suv bo'yida soati belgilangan. Umumiy shu o'zim o'rgandim, bordim, o'zim o'rgandim, borib, aynan qaysi vaqtda, qaysi soatda aholi ko'p keladi, ko'p gavjum bo'ladi. Demak, soat 1, 3 atrofida. Bundan tashqari 5 soat, kun botgandan keyin 5 atrofida gavjum bo'lib ketadi. Deylik, Suyili kanali bo'yicha ilaj qilingan. Bundan tashqari, Qo'ng'irot kanali bor. Bundan tashqari, Amudaryo bo'yida o'sha transport vositasini olib borib qo'ygan holatda oilali farzandlari bilan shu yerda ovqat qilib, boshqa qilib, cho'milish holatlari ko'p uchrab turibdi. Borib turibmiz, tushuntirib turibmiz, targ'ibot qilib turibmiz. Cho'milish taqiqlanadi degan belgini qo'yib turibmiz. Endi achinarli bo'lsa ham aytaveradi, kichkina 2 yashar, 3 yashar farzandini, bilmayman, qaysi holatda qiladi buni, hech qanday himoya vositasi yo'q, ya nimcha yo'q. To'g'ridan to'g'ri shu layqa suvga tushib turibdi. Tushuntirib turibmiz, aytib turibmiz, tinglamaydi. Lekin baribir shundan biz to'xtamaymiz, tushuntirish qilamiz, profilaktika qilamiz. Mana bu yerda hozir hokimlar ruxsat qilsangiz, maktab direktorlari ham o'tirgan ekan. Asosan maktab direktorlari bu narsani nazoratga olsa. Sababi asosan eng hozir cho'milish, cho'kish bilan bog'liq holatda maktab o'quvchilari, uch nafar ham maktab o'quvchisi. Uch nafar. Demak, manimcha, tilxat olingan bo'lishi kerak. Ta'til davomida o'quvchilarni nazoratdan qoldirmaslik yoki bo'lmasam tegarak, bo'lmasam qo'shimcha bilim olish. Eng asosiysi shu nazoratsiz qolgandan bo'lib turibdi. Kattalar bilan emas, o'zlari o'zi bilan borib, do'stlari bilan borib cho'milish holatida. To'g'risini aytamiz, cho'milish bilan ko'pchilik maktablarda ham shuni o'rgatishimiz kerak. Cho'milish bilan bog'liq bo'lgan bolalar qay tartibda cho'milishni bilmaydi. To'g'ridan to'g'ri issiq holatga borib, to'g'ri suvga tashlab turibdi, suvda tomir tortib qolib turibdi-da, suv yutib, o'pkasidan suv ketib, ketib qoldi. Eng asosiy ikki holatda, uch holatda ham shunday bo'lib turibdi. Shunday suvga tashlab turibdi, tomir tortishib qolib turibdi, ketdi. Asosan shu, hozir eng massaviy, iltimos, yordam bersangizlar, biz qo'ldan kelgancha hozir massaviy besh hududda yurganmiz, besh hududda turibdi odamlar. Boradi, syomkasini ham qiladi, xabarimiz bo'lsa, televideniye ham chiqib, bu yerda reyd o'tkazib, televideniye ham berdik. Endi muxbirlar tomonidan sal yetkazib, uni yuz chehrasini ko'rsatamiz deb biz oldik, lekin bu to'g'ri kelmaydi ertaga. Ota-onalar tomonidan e'tiroz bo'ladi degan maqsadda biz uni ochiq ko'rsatmadik. Lekin ochiq ko'rsatsak ham, manimcha, ta'sir chorasi shu. Ya bo'lmasa bilmadim. Endi bu jerde bir nárseni túsiniw kerek. Házir mine bizlerdiń sessiyamızdan tuwrıdan-tuwrı xalıq esitip otır, kórip otırıptı. Birinshi másele ata-analarda juwapker. Ata-analar óziniń balaların, qızların, kishkentay nárestelerin, mine, jańa xanım aytqanday, qayaqta júrgeni, qayerde shomılıp atırǵanınan ulıwma xabarı joq. Ey, deydi, shomılıp biledi ǵoy, deydi, bir 2 jasar, 3 jasar balasın sol úyiniń aldındaǵı japqa, kanalǵa jiberip qoyıptı da, bılay qarap. Onı bir qadaǵalap atırǵan hesh kim joq. Durıs, kún ıssı, shomılsa jaǵadı balalarǵa, mısalǵa. Biraq bári aytqanday, jańaǵıday birinshi ata-analar oǵan juwapker boladı. Ata-analar qadaǵalaw kerek bulardı. Qayaqta meniń balam, qayerde házir, mine, mısalǵa, adam úyinde otırıp balańdı kórmeseń, obedke barǵan waqıtta ya sen jumısta bolsań, úyińde bala-shaǵań bolıwı múmkin, hayalı bolıwı múmkin, maması bolıwı múmkin onıń. Qayaqta júripti balam meniń, qayaqta júripti meniń qızım degen máselege sol ata-analar qattı qadaǵalaw kerek óziniń balaların, qızların. Bul birinshi másele. Ekinshi másele, jańa aytqanday, kishkene nárestelerin ózi aparadı. Ózi aparıp, ózi birge mına, aytayıq, Súwenli kanalı boladı, Súwenli kanaldıń qasına taslap qoyıp shomıladı. Ol ılay suw bolsa, ózine boy bermeydi onı, mısalı. Ózine, úlken adamǵa boy bermeydi, biraq taslap sonı shomıldırıp turadı, qızıqqa qarap turıp. Ótken jılı birewin barıp, прямо neden, ózi shette otırıptı, bir jas jigit, sol bizlerden jasıraq. Kishkentay 2 jasar balasın taslap qoyıptı, qızın, qızı ma, balasın. Sóytip ózi qırda otırıptı, qırda. Ne qılıp otırsań desem, balalarımdı shomıldırıp otırman. Arı jaǵı úlken kanal ol. Aǵıs, jańaǵı aǵıs qattı, kúshli, mısalı. Ózi, Hamdam aytqanday, ata-analardıń ózi soǵan birinshi sebepshi boladı. Mine, jaqında nede boldı ma? Jańa birge barıp, birge, ózi birge shomılıp júr, qasında qızı ketip qaldı. Bári sol, ne qıl deydi, shıǵasıǵa iyesi sebepshi boladı deydi. Bári ata-analar hám qattı qaraw kerek. Bul kanallarda shomıla almaysań, ol úlken adam hám shomıla almaydı ol jerde. Sol bilip qoyıw kerek birinshi. Mine, házir xalqımız hám esitip otırǵan bolsa internet arqalı. Súwenli kanalında, Qońırat kanalı deymiz, parallel kanal. Ol úlken-úlken kanallarda úlken adamlar shomıla almaydı, ol kishkentay balalar kóp. Bizler shomılıwǵa qorqamız, mısalı, ol jerde. Sol aǵıstan, basqadan, máyli, mıń júzip bile bersin, gáp júzip bilgenge qaramaydı ol. Eger mına usınday ıssı kúnleri 40 gradus ıssı bolıp turıptı házir. Issı kúnleri deneń bári, mısalı, mashinada otırıp baradı, basqa baradı, ya peshkon baradı, qızıp turadı dene. Barıp sheshinedi de suwǵa taslaydı. Уже dene, organizm stresske túsip qaladı, mine, medikler hám túsindiriwi múmkin, ashıq qalıp. Stresske túsip qalıp, tamır tartıp qaladı, basqa boladı. Tamam, boldı, sen mıń júzip bile ber, sen shıǵa almaysań ol jerden. Тем более aǵıs kúshli. Sonıń ushın házir mine, zamanagóy turistik oraylar ashılıp atırıptı, shomılıw háwizleri ashılıp atırıptı, basseynler ashılıp atırıptı. Kishkentay balalar shomılatuǵın отдельно, anaw shomılatuǵın отдельно. Onday qımbat emes. Onıń óz aldına shomılıp, ózi awqat pisiretuǵını bar, qaribi bar, basqası bar. Mısalǵa, bala-shaǵań menen barıp, sonday jerlerge barıp dem alsań boladı. A negizi abzalında mına ıssı kúni bar ǵoy, dem alısqa shıǵıw men másláhát bermeymen, ras. Bul ıssıda sayanıń ózi 70 gradus ıssı. Bul qalay dem aladı adam, men sonı hesh túsinbeymen. Suwǵa túsken waqıtta az-maz ház etiwi múmkin. Biraq sayada qalay dem aladı mına ıssıda da házir? Úyińde kondicioner qoyıp zorǵa otırsań da házir. Bir jayıńdı suwıtadı, olar basqa jayıńdı suwıtpaydı. Tuwrı ma aytıp atırman? A bul ıssıda qalay dem alıwı múmkin deymen de adamlar. Bala-shaǵası menen jáne. Sonıń ushın bul jerde ata-analar hám, keń jámiyetshilik, máhálle aqsaqalları da buǵan hámmemiz tolıq juwap beriwimiz kerek boladı. Mekteplerde baya dem alısqa shıqpastan aldın bir eki qatar til xattı alıp alıp, sonda boldı, meniń basım ashıq dep oylap atır. Onday emes, házir áhmiyetli 90 kúnlik ketip atırıptı, kúnde mektepte olar dem alıp atır, basqa qılıp atır, shaxmat, shashka, sport, hár qıylı balalardıń jańa bos waqıtların mazmunlı ótkerip atırmız hámme birgelikte. A demek, sol waqıtta da bir tema, 5 minut temanı túsindirip jiberip, aytıp jiberse, hesh qanday zıyanı joq. Sonıń ushın, húrmetli deputatlar, sizler hám xalıqtıń arasında júrgennen keyin, hár barǵan jerde sonı bir awız aytıp ketseńiz, bolayın dep turǵan qáwip-qáterdiń seniń sebebińnen aldı alınsa eger, sen úlken sawapqa qalasań, tuwrısın aytıw kerek. Sen bilmeymiz ne bolatuǵının, aldımızda qanday qáwip-qáterler turǵanın bilmeymiz. Soraw bar ma, Hamdamǵa? Sorawlar bolmasa, qarar joybarı tayarlanǵan, húrmetli deputatlar, márhamat, múnásibet bildiriwińizdi sorayman. Qarsı, biytárep joq, qarar qabıl etiledi. Sizge raxmet, otırıń. Kún tártibindegi úshinshi másele Xojeli rayonı hákiminiń orınbasarı, shańaraq hám hayal-qızlar bólimi tárepinen 6 ay dawamında, ótken 6 ay dawamında alıp barılǵan jumıslar. boyınsha hákim orınbasarı, shańaraq hám hayal-qızlar bólimi baslıǵı Madaminova Feruza Axmedovnaǵa sóz beriledi. Marhamat. Assalawma áleykum. Assalawma áleykum. Xojeli rayonı shańaraq hám hayal-qızlar bólimi tárepinen 6 ay juwmaǵı boyınsha ámelge asırılǵan jumıslar haqqında maǵlıwmat beriwge ruxsat berseńiz. Marhamat. Xojeli rayonında 190nan aslam xalıq sanı bolıp, sonnan 63 mıń toǵız hayal-qızlar bar. Házirgi kúnde rayonımızda jasap atırǵan 451 mıń hayallar, 1334 kóshe bası analar, mámleket hákimiyatımızda belsendilik kórsetip kiyatır. Bul belsendi hayal-qızlar máhállelerde ajırımlardıń aldın alıwda, nápin shańaraqlarǵa úgit-násiyat júrgiziwde, jaslardıń, ásirese, qız balalardıń tárbiyasında, milliy qádiriyatlarımızdı saqlawda, shańaraqlıq máselelerdi bekkemlewde úlken rol oynaydı. Húrmetli Prezidentimiz tárepinen 2025-jıl 5-oktyabr kúni ótkerilgen videoselektor májilisindegi tapsırmanıń orınlanıwın támiyinlew maqsetinde hayal-qızlardıń mashqalaların sheship tabıw, olardı sociallıq qollap-quwatlaw boyınsha Hayallar dápteri dúzilgen edi. Demek, 2025-jılı 6 ay dawamında sociallıq qollap-quwatlawǵa mútájlik dárejesiniń artıwınan kelip shıǵıp, járdem kórsetiliwi zárúr bolǵan kategoriyadaǵı 3759 hayal-qızımız, yaǵnıy usı jılı 3759 hayal-qızımız Hayallar dápteriniń altı kriteriya boyınsha kirgizilgen Hayal dápteriniń altınshı basqıshına dizimge alınadı. Sonnan sociallıq qorǵawǵa mútáj bolǵan 860 hayal-qızǵa 648 million muǵdarında materiallıq járdem kórsetildi. 2243 jumıssız hayal-qızlardıń bántligi támiyinlendi. Birinshi kategoriyada aytıwım kerek, 2628 hayal-qızımız birinshi dápter dizimine kirgizilgen bolsa, bántligin támiyinlew boyınsha házirgi kúnde 85 payızı 6 ay juwmaǵı boyınsha orınlandı. 140 hayal-qızımız kásip-ónerge oqıtıw sertifikatlarǵa iye boldı. Bul dápterden oqıtılǵan hayal-qızlarımız, al jámi kásip-ónerge oqıtılǵan hayal-qızlarımız bul 443ti házirgi kúnde ne qılıp turıptı, qurap turıptı. 104 hayal-qızlarǵa isbilermenlik penen shuǵıllanıw ushın 1 milliard 323 million jeńillikli kreditler ajıratıldı. 450 hayal-qızlarımızǵa huqıqıy járdemler berilmekte. 875 mútáj hayal-qızlarǵa tájiriybe psixolog tárepinen psixologiya járdemleri kórsetildi. Hayallar dápterindegi 1565 hayal-qızlarǵa Xojeli medicina birlespesi tárepinen medicinalıq járdemler kórsetilip, dári-dármaqlar menen támiyinlendi. Ózbekstan Respublikası Prezidentiniń shańaraq hám hayal-qızlar sistemasın qollap-quwatlaw, olardıń jumıslarına jáne de jedellestiriw ilajları haqqındaǵı 7-mart kúngi 87-sanlı pármanınıń orınlanıwın támiyinlew hám mámleketlik organlar hám mákemelerde joqarı maǵlıwmatlı hayal-qızlar úlesin asırıw maqsetinde 2022-jıl 8-iyun kúngi Ózbekstan Respublikası Ministrler Kabinetiniń qánigeligi boyınsha keminde 5 jıl stajǵa iye bolǵan hayal-qızlardı mámleketlik joqarı oqıw orınlarına qabıl qılıw tártibi haqqındaǵı 322-sanlı qararına tiykar, usı jılı 12 hayal-qızlarımızǵa usınısnamalar berildi. Rayonda 2025-jıl 6 ay dawamında hayal-qızlar arasında jınayatshılıq ótken jılǵa qaraǵanda usı 6 ayda bes esege kemeygen. Rayonda hayal-qızlar arasında 6 ay dawamında shańaraqlıq, milliy qádiriyatlardı asıraw, hayal-qızlardıń reproduktiv salamatlıǵın bekkemlew, analıq hám óspirimler ólimshiliginiń aldın alıw baǵdarındaǵı kiyiniw mádeniyatı, máhállede kitapqumarlıq mádeniyatın asırıw, hayal-qızlardıń bántligin támiyinlew baǵdarında hayal-qızlar hám er adamlardıń teń huqıqlılıǵın hám nızamlı máplerin támiyinlew maqsetinde 450 den aslam ruwxıy-aǵartıwshılıq kesheleri, seminar-treningler, ushırasıwlar, bayram kesheleri ótkerildi. Bunday tádbirler ótkeriwde órnekli anaxanlarımız, lider hayal-qızlarımız, qalaberse, belsendi qızlarımızdıń orınları ayrıqsha atap ótsek boladı. Prezidentimizdiń Zulfiya atındaǵı mámleketlik sıylıq penen sıylıqlaw haqqındaǵı qararına tiykar, úshinshi qızımız Tóremuratova Biybinnaz Keńesbay qızı Zulfiya atındaǵı mámleketlik sıylıǵı menen sıylıqlandı. Házirgi waqıtta Biybinnaz qızımız Tashkent mámleketlik texnologiya universitetiniń Nókis filialı kompyuter injenerlik qánigeligi boyınsha ekinshi basqısh magistrantı. Jáne de 8-mart Xalıqaralıq hayal-qızlar kúni múnásibeti menen Ózbekstan Respublikası Shańaraq hám hayal-qızlar komiteti baslıǵınıń arnawlı buyrıǵına tiykar Xojeli rayonı finans bólimi bas qánigesi Úsenova Gúlnara Joldasbaevna Mótabar ayol kókirek belgisi menen sıylıqlandı. Prezidentimizdiń baslaması menen Ibratlı shańaraq kókirek belgisi shólkemlestirilip, hár jılı 15-may xalıqaralıq shańaraq kúninde óz iyelerine saltanatlı túrde tapsırıw belgilengen. Bul sıylıq ótken jıldan baslap berile baslandı. 2024-jılı Qaraqalpaqstanda 17 shańaraq Ibratlı shańaraq kókirek belgisi menen sıylıqlanǵan bolsa, bıyılǵı jılı derlik 10 esege kóbeydi. Usı shańaraqlar ishinde Xojeli rayonımızdan 10 shańaraq Ibratlı shańaraq kókirek belgisi menen sıylıqlandı. Usı tiykarında Xojeli rayonında órnekli shańaraqlardı biriktiriw arqalı tınısh shańaraqlar menen islesiw tártibi, yaǵnıy jańa mexanizmi bizler Xojeli tájiriybesi retinde engizildi. Hám usı arqalı tınısh shańaraqlardı azaytıw, ajırasıwlardıń aldın alıw, shańaraqlardıń aǵzaları menen jeke sáwbetlerdi alıp barıp, olardıń mashqalaların úyrenip shıqtı. Házirgi kúnde rayonda 28 tınısh shańaraq bolıp, olardı máhálledegi 11 órnekli shańaraqlarǵa biriktirip, usı kúnge shekem 15 shańaraq jarastırıldı. Xojeli rayonında 15 shańaraq jarastırıldı degeni, bul ajırım jarasında sudqa nesi berip qoyǵanlar, srok berip qoyıp, biraq bizler sonnan eriskenimiz qaytarıp, endi mına keshegi alǵan sol 11 shańaraqtı bizler hár máhállege подкреплять etip qoydıq, tórt-bes shańaraqtı, hám sol boyınsha jumıslar alıp barıladı. Xojeli rayonı Samankól máhállesinde jańadan shólkemlestirilgen Shańaraq hám hayal-qızlar orayı ashılıp, bul oray shańaraqlardaǵı tatıwlıq, tınıshlıq, awızbirshilikti saqlaw, iygilikli maqsetler jolında endi ǵana ómir bosaǵasına qádem qoyıp atırǵan jaslarımızdıń bilim alıwına, analıq hám balalıqtı qorǵaw, salamat turmıs tárizin úgit-násiyatlaw, isbilermenligin qollap-quwatlaw, zorlıqtan jábir kórgen hayal-qızlar hám olardıń shańaraq aǵzaları menen islesiw, shańaraqlardıń ajırasıwlarınıń aldın alıwǵa tınısh shańaraqlar menen islesiwdiń eń úlken áhmiyetke iye bolmaqta. Jáne aytıp ótiw kerek, ótken aydıń 27-iyun kúni Ózbekstan Respublikası Bas wáziri orınbasarı Paxtaeva Zulayxa Baxtiyevna biziń rayonda bolıp, bular maqtanıshımız dep aytamız. Sebebi respublikada, Ózbekstan boyınsha sol ashılǵan jańaǵı maskanımızdı, yaǵnıy Shańaraq hám hayal-qızlar orayı maskanı ashılıp, sonı Xojeli tájiriybesi kórsetti. Demek, bundaǵı maqset ne? Isshi topar tárepinen rayonımızda bolıp, shańaraqlardı bekkemlew, hayal-qızlardı qollap-quwatlaw barısındaǵı jumıslardı muwapıqlastırıw boyınsha bir qatar jumıslar ámelge asırılıp, sol kúni prezentaciya boldı, sol kúni ijtimoiy tarmaqlarda kórgen shıǵarsızlar, jańaǵı nızalı shańaraqlar birinshilerden bolıp Bayram Xalbaevna ózi prezentaciya qılıp berdi hám bólistiriw aldıńǵı 6 aydaǵı jumısların bizlerge belgilep berdi. Bul jerde kásip-ónerge oqıtıw, bul jerde швейный цех bar, Jeńis Maratovичqa raxmet aytamız, ózińiz sonı shólkemlestirip berińiz hám bul jerde hám oqıp, hám sertifikatqa iye bolıp, bir jaslar ushın jańasha bir máskan boldı dep esaplayman. Sonıń ushın qalǵan jumıslarımızdı bizler sol jerde dawam etemiz. Sebebi mınanday da maqset, máskandı ashqandaǵı maqsetimiz máhállede tuwrı sol yurist, aytayıq, birlemshi patronajlarımız bar ǵoy, bular bir kúnde barıw múmkinshiligi bolmay qaladı. Sol jerge kelgen shańaraqlar, máyli, ol shańaraqta oqıw institutına qaraǵan menen bizler jaslardı nege oqıtıwımız kerek reje boyınsha, turmıs qurıwǵa. Sol jerde hámme bir bes ne boyınsha jámlesken, siziń kómegińiz benen Samankólde sol shańaraq hayal-qızlar bóliminiń máskanı ashıldı. Onı da bir maqtanısh penen rayonda aytıp ótsek boladı. Raxmet. Kimde qanday soraw bar, húrmetli deputatlar? Feruz Axmedovna. Endi jumıslarıńız jaqsı, kóz tiymesin. Sol kelgen bas wázir orınbasarımız hám maqtap ketti, bizler hám kórdik ǵalaba xabar quralları arqalı. Endi bir keyingi waqıtta qulaqqa jaqpaytuǵın bir maǵlıwmatlar kelip atırıptı. Hayal-qızlarımızdıń arasında suicid, yaǵnıy óz janına qast etiw halatları júdá kóbeyip atır. Áyne Xojelide ol nárse shek qoyılıp, toqtalıp edi de ol. Mine, hár bir eki máhállege birew bolsa da sizlerdiń hayal-qızlar belsendilerińiz bar, tuwrı ma? Ne ushın olar islemey atırıptı? Nege sol hayal jańaǵıday basına táshwish túsken, jábir kórgen boldı ma, ya zorlıqtan jábirlendi me, ya basqa mashqala kelip qaldı ma basına, mısalı? Mine, buǵan qarap qoymasańız bolmaydı, Feruz. Kóbirek psixologiyalıq jaqtan olar menen sóylesiw kerek. Stresste turǵan jaǵdaydan olar qalay shıǵıp ketiw kerek? Mine, soǵan qattıraq qaraw kerek boladı. Bul birinshi másele. Ekinshi másele, hayal-qızlarımızdıń arasında kóbinese jańaǵıday qumar oyınları, yaǵnıy 1xBet degen oyınlardı kóbirek oynap, Bular kóp-kóp, júdá kóp muǵdardaǵı millionlardı uttırıp atqan jaǵdaylardıń kóp gúwası bolıp atqan. Ózińiz hám bilesiz, bir-ekewin men sizge kórsetip berdim. Ne ushın hayal-qızlar shańaraqtıń iyesi bolsa, ol adam, mısalı, ózi hayal-qız hámme zattı únemleytuǵın bolsa, nege onı oynaydı olar da? Qaysı adamǵa ol jaqsılıq keltirgen sol? Pul hesh waqıtta jeńil jol menen tabılmaydı. Ol jeńil jol menen tabılǵan pul pul emes ol. Ol seniń basıńdı jep ketetuǵın nárse de ol, mısalı. Qashan kórseń, hayallarımız kirip ketip atqan 400 million, 500 million, 1 milliard. Kim? Sol mına pálensheniń kelini eken. Dım jaqsı kelin. Dım jaqsı sol úydiń xozyaykası, mısalı. 500 million, kemi, áytewir, men ózim bilgenim bir 200 millionnan tómeni joq. 200 million túwe, 20 million tóley almay júr házir, mısalı, kreditler, alǵan kredit. Tuwra aytasız, Jańas Maratовich, bul boyınsha bizler sol ishki isler menen, psixologlar menen ilajlarımızdı jáne de kúsheytip belgilep alıp, bizlerge járdem beretuǵın sol máhálledegi kóshe bası aqsaqallarımız benen birgelikte bunı haqıyqatında da ashınarlı jaǵday, hayal-qızlar arasında huqıqıy sawatlılıǵınıń jetispey atırǵanlıǵı hám úshinshi shaxs hám aralasıp, haqıyqatında shańaraqlardıń sońǵı waqıtta ajırım kóbeyip atırǵanı bul hesh bir sır emes. Kóbinese sol siziń hayal-qızlar belsendilerińiz máhálle menen birge islew kerek, maǵlıwmat alıw kerek, maǵlıwmat. Maǵlıwmat alǵanda qalay, sol kim, mısalǵa, pálensheniń kelini bazarda jumıs isleydi. Ne, kóbinese bazarda jumıs isleytuǵınlar, bir qanday da dúkanda, butikte me, sawda isleytuǵın hayal-qızlar soǵan baylanıp qalıp atır dep zatım. Odan keyin jáne bir, keyin men bul jerde aytıwım natuwrı bolsa da, men aytıwım kerek boladı, sebebi esitip otırıptı xalıq bul jerde. Qaysı kafege barma, qaysı restoranlarǵa barma, ulıwma bir awqatlanıw orınlarına barǵan waqıtta eki qız, eki hayal otırıp, ortaǵa bir shiyshe araqtı qoyıp, biymálel, спокойно iship otıratın bar. Bu ne ahwal bul? Hayal-qızlarımızdıń mádeniyatı sonday dárejege kelip qaldı. Men kózim kórgen nárselerdi aytıp otırman, mısalı. Raxmet, siz bir aylanıp kóriń, qasıńızǵa bir qızdı alıń, deputat qızlarımızdı alıń. Sóytip barıp, bir-eki mına El Klassika bar, Shedevr bar, basqa Karavan bar. Sol restoranlarǵa bir barıp kóriń, bir miymanlar menen barıp kóremiz. Biziń qasımızda miymanlar kórip hayran qaladı. Ol sizlerde qalay dep. Endi bul nárseler bári biziń milliy mentalitetimizge, biziń milliy úrp-ádetlerimizge sál jatıraq nárse, tuwrı ma? Sonıń ushın bul boyınsha bir отдельный bir, jańaǵıday, qırıp taslap, túsirip taslap, basqa qılıp ne qılıw shárt emes, biraq qarap, soǵan bir gúzetip, az-maz másláhátińizdi berip ketseńiz, men oylayman, tuwrı boladı. Usı kórsetpelerdi itibarǵa alasız degen úmittemiz. Sorawlar bar ma? Sorawlar joq bolsa, bul boyınsha qarar joybarı tayarlaǵan húrmetli deputatlar, marhamat, múrájat bildiriwdi sorayman. Qarsı, biytárep joq, esabatıńız qabıl etiledi, raxmet. Kún tártibindegi tórtinshi máselege ótemiz. Tórtinshi másele, bul Xojeli rayonı jergilikli byudjetiniń ótken 6 ay dawamında orınlanıwı júzesinen ekonomika hám qarjı bólimi bas qánigesi Miskinov Raxat Esengeldievicke sóz beremiz. Marhamat, Raxat. Tamam. Kárxanalardıń aylanba salıǵına 2 milliard 91 million sum, fizikalıq táreplerdiń dáramatlarına bolatuǵın aylanba salıǵına 14 milliard 854 million sum, isbilermenlik penen shuǵıllanıwshı fizikalıq táreplerdiń alatuǵın turaqlı belgilengen aylanba salıǵına 1 milliard 106 million sum, yuridikalıq táreplerdiń mal-múlk salıǵına 1 milliard 369 million sum, fizikalıq táreplerdiń mal-múlk salıǵına 3 milliard 301 million sum. Yuridikalıq táreplerdiń jer salıǵına 2 milliard 69 million sum. Fizikalıq táreplerdiń jer salıǵına 6 milliard 115,7 million sum. Xojeli rayonı byudjetiniń qárejetler bólegi 2025-jıl 6 ay ushın anıqlanǵan rejesi 94 milliard ulıwma 88 milliard, 88 milliard 485 million ajıratıldı. Byudjet qárejetlerin tarawǵa keskende aytıp ótetuǵın bolsaq, sociallıq taraw mákemelerine ulıwma 29 milliard 95 million sum qárejetler jumsaldı. Sonnan rayon 491 million sum, rayon kitapxana orayına 178 million sum, rayon sport mektebine 4 milliard 896 million sum, mektepke shekemgi bilimlendiriw mekemelerine 5 milliard 442 million sum, ulıwma bilim beriw mekteplerine 2 milliard 436 million sum. Bular tórtinshi topar qárejetler bolıp esaplanadı. Bular saatlar tólemleri, ajıratıldı. Rayon kitapxana orayına 1 milliard 91 million sum. Rayonda jaylasqan balalar hám kórkem óner mekteplerine 5 milliard 138 million sum qárejetler jumsaldı. Rayon aymaǵındaǵı mámleketlik emes mektepke shekemgi bilimlendiriw shólkemlerine ajıratılǵan subsidiya tólemine 5 milliard 145 million sum qárejetler jumsaldı. Sebebi rayon aymaǵındaǵı úy baqshaları Ekonomikalıq taraw mákemelerine bolsaq, ekonomikalıq taraw mákemelerine 17 milliard 847 million sum qárejet jumsaldı. Sonnan veterinar hám sharwashılıq tarawları bólimine 1 milliard 70 million sum, rayon haywanlar kesellikleri dárman hám azıq-awqat ónimleri qáwipsizligi mámleketlik orayına 244 million sum, rayonlıq suw jetkerip beriw xızmeti mámleketlik mákemesine 2 milliard 16 million sum qárejet jumsaldı. Bunnan basqa da ǵalaba suw basqarması qárejetleri bar, bul jerde 19 milliard 282 million sum qárejet jumsaldı. Úshinshi, basqarıw organı hám ámeliy basqa túrdegi mákemelerge ulıwma 41 milliard 445,6 million sum qárejetler jumsaldı. Sonnan rayon hákimligine 1 milliard 385 million sum, rayon shańaraq hám hayal-qızlar bólimine 824 million sum, xalıq deputatları rayon Keńesi sekretariatına 294 million sum, Jaslar isleri agentligi rayon bólimine 1 milliard 784,9 million sum, rayon xalıq qabılxanası bólimine 222,8 million sum. Qabılxananıń shofyordıń jaqsı kórsetildi. Rayon ekonomika hám qarjı bólimine 1 milliard 496 million sum, rayon kámbaǵallıqtı qısqartıw hám bántlik bólimine 924 million sum. Ashıq byudjet arqalı, yaǵnıy jámiyetshilik tiykarında qáliplesken ilajlardı qarjılandırıw ushın házirde 10 milliard 983,9 million sum qarjılar qarjılandırıldı. Bunnan basqa da rayon aymaǵındaǵı Kúndoǵan MPJ aymaǵında hám Sarıshúngil MPJ hám Jańasharıq MPJ aymaǵındaǵı terekten zıyan kórgen shańaraqlardı qollap-quwatlaw maqsetinde 19 milliard 664 million sum qárejetler jumsaldı. Qısqasha. Raxmet. Soraw bar ma? Raxat. Sorawlar joq bolsa, bul boyınsha qarar joybarı tayarlanǵan, húrmetli deputatlar, marhamat, múnásibet bildiriń, sorayman. Qarsı, biytárep joq, qarar qabıl etiledi. Raxmet, otırıń. Kún tártibinde besinshi máseleni qaraymız. Rayondaǵı geografiyalıq obyektlerge atama beriw hám olardıń atamaların ózgertiw haqqında, hákimliktiń Xojeli rayonı hákimi másláhátshisi Atajanov Ótkir Shabulovichke sóz beriledi. Marhamat, Ótkir. Odan basqa 569 kóshelerge atama beriw hám qayta ataw belgilengen. Ekonomika hám finans ministrligi janındaǵı Kadastr agentligine qaraslı ekspertler komissiyasınıń 569 kóshe alqabına geografiya obyektlerge atama beriw yamasa olardı qayta ataw haqqındaǵı usınıslardı nızam hújjetlerine hújjetleriniń talaplarına muwapıq qurılıstı 05.09.76 juwmaq. Sonday-aq, rayonımız ádillik bólimi tárepinen normativ-huqıqıy hújjet joybarın huqıqıy ekspertizadan ótkeriw haqqında bólim sanlı juwmaq alındı. Usı jıldıń 19-iyun, 4-iyul sáneleri aralıǵında bul hújjet xalıq dodalawı ushın revenue.gov.uz saytına jaylastırıldı. Dodalaw procesi dawamında talabanlardan usınıs yamasa pikirler túspedi. Húrmetli deputatlar, joqarıda bahalanǵan rayondaǵı 564 hújjetlik normasına hújjet haqqında qayta atap. Húrmetli deputatlar, bul jerde házir ótkir aytqanda 569 atama bar. Menimshe, elektron variantlar berilgen shıǵar, Aziz? Berilgen shıǵar ǵoy. Sonıń ushın sorawlar bolsa, marhamat, ótkirge. Sorawlar joq bolsa, bul boyınsha qarar qabıl etiwimiz kerek boladı, joybar tayarlanǵan. Marhamat, múnásibet bildiriwińizdi sorayman, húrmetli deputatlar. Qarsı, biytárep joq, demek, qarar qabıl etiledi. Raxmet, otırıń. Kún tártibindegi keyingi altınshı másele Xojeli rayonı hákimligi jer fondında bolǵan jerlerden jasıl baǵ ushın jer ajıratıw haqqında. Sóz Ekologiya hám qorshaǵan ortalıqtı qorǵaw komiteti Xojeli rayonlıq bólimi bas qánigesi Qoblan Jumamuratovqa beriledi. Marhamat. Assalawma áleykum. Assalawma áleykum, deputatlar. Joybar boyınsha rayonlıq ámelge asırıw ushın 6 gektar jer maydanı menen baǵ jaratıw ushın ajıratıp beriwge qarsı halda Xalıq deputatlar Keńesiniń sessiyasında Húrmetli deputatlar, sorawlar bar ma Qoblanǵa? «Meniń baǵım» degen joybar ámelge asırılajaq, ózi qarjısı ajıratıladı o jaqtan. Tek bizler jerin ajıratıp beriwimiz kerek boladı, rayon, mına Baǵman máhálle puqaralar jıyını aymaǵında joldıń boyınan jaqsı jerdi ajıratıp atırmız. Bir sulıw, bul jerge bir kórinis bolıp túsedi, baǵ boladı. Sonıń ushın sorawlar bolsa, marhamat, sorawlar bolmasa, qarar joybarı tayarlanǵan, marhamat, múnásibet bildiriwińizdi sorayman. Qarsı, biytárep joq, demek, qarar qabıl etiledi. Raxmet, otırıń. Raxmet. Kún tártibinde keyingi jetinshi másele Xojeli rayonlıq medicina birlespesi tárepinen 2025-jıl 6 ay dawamında ámelge asırılǵan jumıslar haqqında. Sóz medicina birlespesi baslıǵı Palwan Iqlasbay Dáribaevichke beriledi. Marhamat. Assalawma áleykum. Assalawma áleykum. Medicina birlespemizde 6 ayda ámelge asırılǵan jumıslar boyınsha slayd bar. Marhamat. Medicina birlespemizge qaraslı janı nusqador statusqa iye bolǵan úsh aylıq poliklinikalar bolıp, bul 25-jıl 6 ay dawamında 1806 hám ulıwma xalıqqa ótken jılǵı 20 jılda bolsa 100 bólimimizde ulıwma orınlar sanı 2024-jıl 300 orınǵa iye bolatuǵın bolsa, 320 orınǵa iye hám qosımsha 76. Ótkiz, á. Ótkiz kóreyik. Qosımsha 76 qullıǵı esabınan 396 orın, bul hám 126 esaplanadı. 30da 4-ti támiyinledi, ótken jılı 23te 3 bolǵan. Ulıwma xalqımızdıń sanı 1,6 ayda ósip, 130 000 hám er adamlar 64 000, áyel adam 69 000-nan aslam. Tuwıw jasındaǵı hayallar ótken jılı 31 800, 32 140. Kadrlar támiynatı boyınsha shıpakerlerimiz ótken jılı 218 shıpaker jumıs islegen bolsa, bıyıl 231-ge asqan, yaǵnıy házir 10 000 xalıq sanında, ótken jılı 17 2 bolsa, bıyıl 17 9-ǵa kóterilgen. Orta tibbiyot xadimleri 817-ten 864-ke asqan. Yaǵnıy bul kategoriyadaǵı shıpakerlerimiz ótken jılı 32 bolsa, bıyıl 39, ótken jılı 96, bıyıl 39-ǵa túsken. Yaǵnıy jas kadrlardıń mobilizaciyasına kategoriyamız sanı túsken. 320 byudjet orınlarına bóletuǵın bolsaq, balalar bólimine 43 orın, pediatriya bólimi 35, nevrologiya 25, kardiologiya 25, gematologiya bólimi 20, tuwıw bólimi 80, xirurgiya bólimi 35, travmatologiya 15 hám juqpalı kesellikler bólimi 40 orın ajıratılǵan. Ótken jılı Denezor bolnicasınıń medicina balasına alǵan sanına qosımsha 76 tuwrı orın, bunnan Denezor bolnicası 40 tuwrı bólimi shólkemlestirilgen bolıp, házirgi waqıtta xalıq tuwrı kóterip kelmekte. Yaǵnıy stacionar orınlardıń támiyinleniwi hár 10 000 xalıq sanına 10,4-ti iyelep kelmekte. Bunda 6 ay dawamında 7133 kisi emlenip shıqqan bolıp, sol 6 ay dawamında 36,2% orın alǵan bolsa, ulıwma nawqaslar sanı 42 304 orınnan ibarat. Yaǵnıy orınlardıń 1,8 hám orınlardıń 18,1-ni quraydı. Úy sharayatında, 33 úy stacionarı sharayatında 2025-jılda 138 nawqas emlendi hám 1164 kútim orınlarınan ibarat. Yaǵnıy poliklinikalardıń stacionarın kóretuǵın bolsaq, kóp tarmaqlı poliklinikamız jámi 28 606 emlew kirgen. Birinshi filialımızda 22 000 xalıq, ekinshi filialımızda 17 000 xalıq, úshinshi filialımızda 19 900 xalıq hám tórtinshi filialımızda 6056 xalıq kirgen. Sonnan úsh jańa poliklinikamız bar, 48 poliklinikamız 10 326 xalıq, Fond poliklinika 16 925 xalıq, Úlken poliklinika 3348 xalıq biriktirilgen. Bul xalıqlar hámmesi emlew sisteması arqalı onlayn platformaǵa kirgen. Qalǵan burıshı bar xalıqtıń Áyir burıshı, Tazaǵal burıshı, Quraqtınbay burıshı, Qaraqalpaqstan xalıqlarınıń Kazak burıshlarına biriktirilgen xalıqlar sanı hám olardaǵı qatnaw halatı, qatnawı slaydta kórsetilgen. Demografiyanı aytatuǵın bolsaq, ulıwma xalıqtıń tuwılıw 2014-jıl 2642 náreste tuwılǵan bolsa, bıyıl 6 aylıqta 1138 náreste tuwılǵan. Sonnan ulıwma ólim ótken jılı 503 adamdı qurasa, bıyıl Tábiyiy ósim ótken jılı 2039 bolsa, 268 6 aylıqta quraydı. Ulıwma balalar bólimi ótken jılı 46 balalar bólimi bolǵan bolsa, bıyıl 27 balalar bólimi 6 ay dawamında. Shańaraqlar bólimi, nárestemiz bolsa, bıyıl 6 ayda 21 nawqasımız, nárestemiz qaytıs bolǵan. Analar bólimi ótken jılı, 24-jılda úsh analar bólimi júrgizilgen bolsa, bıyıl analar bólimi júrgizilmedi. Hám kesellik dizimge alınıwları boyınsha slaydımızda kórip turıppız. Hár bir kesellik hám balalar boyınsha dizimge alıw. Bul jerde jáne aytıp ótiwimiz kerek, juqpalı kesellikler boyınsha hám statistikamız ádewir jaqsılandı. Yaǵnıy juqpalı kesellikler hám onıń ishinde salmonella, giardiya kesellikleri ádewir azayǵan bolsa, biraq viruslı gepatit keselliginiń ótken jılǵa nisbeten kóterilgeni. Bul endi sanepidemiolog jumıs islewimizdi kórsetip turıptı, sebebi balalar baqshasında, mektep hám basqarma qaslarında gepatit hám viruslı gepatit kóp anıqlanǵan. Bunı vakcina Сахар deymiz, orıssha сифилис dep aytıladı. Ótken jılı 15 nawqas anıqlanǵan bolsa, bıyıl bes nawqasımızda sifilis anıqlandı. Hám bul waqıtta sóz aytıp, gonoreya dep aytadı. Ótken jılı segiz nawqasımızda anıqlanǵan bolsa, bıyıl 11 nawqasımızda gonoreya keselligi anıqlandı. Bul gonoreya keselliginiń jańaǵı sebepli anasınan gonoreya anıqlansa, balada da gonoreya bizde bolǵan, sonda statistikamızda bar. Qozǵaydı buzılıw kesellikleri, ótken jılı 38 nawqasımız dizimge alınǵan bolsa, bıyıl 41 nawqasımız dizimge alınǵan. Onkologiya buzılıwlar, narkomanlar ótken jılı úsh anıqlanǵan bolsa, bıyıl narkoman anıqlanǵan. Qan ósken, rak kesellikleri, bul pútin dúnya júzine tán tendenciya. Bizde bul 66 kesel anıqlanǵan bolsa, bıyıl 6 aydıń ózinde 70 nawqasımızda rak keselligi anıqlandı. Bul rak keselligi anıqlanǵan, skrining, onkoskrining kúsheytiw qárejetleri qollanılǵan. Materiallıq-texnik baza boyınsha bıyıl tazalaw burshımızda grant qabıllaw tiykarında, imkaniyatlar alıp barılǵan, házirgi waqıtta jumıslar 50%-dan astı. Bul bıyılǵı grant. Bunda tazalaw burshımızda ońlaw jumısları, tanıs hám átirap jumısları esapqa alınǵan. Qalaberse, Prezidentimizdiń 88 sanlı pármanı, 90 ózgerisler boyınsha barlıq poliklinikalarımızda emlew jumısları hám xalıqqa qolaylı sistema jaratıw boyınsha is jumıslar alıp barılǵan. Bunda jarıtıw dizimi, diywallardıń boyalıwı, nawqaslar hám invalidler ushın belgilep qoyıw hám shaxsıy gigiena zatları menen támiyinlew jumısları alıp barılǵan. Ekinshi akciyamız «Taza qádem» akciyası boldı. Bunda máhállede 38 million sum qarjı bunda shaxsıy gigiena zatların satıp alıw hám slaydta kóringen, házirgi waqıtta ózgerisler boyınsha jumıslar dawam etpekte. Soraw bolsa. Raxmet. Iqlasbayǵa kimde qanday soraw bar, húrmetli deputatlar? Marhamat. Assalomu alaykum. Sorawım mınadan ibarat eken, házir ele kórdim de, kadrlar máselesi boyınsha birinshi soraw. Kadrlar máselesi boyınsha kategoriyadan eki kórsetkish, birinshi 192 túsip qalǵan da sizlerde. Hám de ulıwma kategoriya boyınsha 2024-jılda 530 adam edi kategoriyada orta tier xadimleri. Hám de 2025-jıldıń 6 ayında 207 adam. Bul 323 ke qısqarıp keledi da. Soǵan túsinbey atırman, bul kadrlar qısqarıwı bola ma sizde? Endi 207 emes, 682 bolıp tur, mına, 680. Slaydta keldi. Да, да, slaydta 864 xadimniń 682-sinde kategoriya bar. Slayd texnikalıq bolǵan, 79%-ın shıǵardı. Ózi xadimniń sanı qısqarǵan hám kategoriyası qısqarǵan. Birinshi sorawım, 136-dan 132 shıpakerlerdiń kategoriyası azaydı degenge soraw. Bul jerde vrachlardıń kategoriyasınıń sanınıń azayıwı taza kelgen kadrlardıń baylanıslı. Yaǵnıy taza kelgen kadr 3 jılǵa shekem kategoriya almaydı, kategoriyası bolmasa deydi. Yaǵnıy bizdegi házirgi поточность deymiz, yaǵnıy kadrlardıń kelip ketiwi, общий kadrlardıń kóbi jeke menshik klinikalarǵa ketpekte, onıń ornına jas kadrlarımız kelip atır. Sanı kóbeygeni menen, yaǵnıy jas kadrlarımızdıń kóp kategoriyalar sanı az. Sol ushın bul 132 azayǵan. Общий vrachlar kóbeygeni menen kategoriyalar sanı azayǵan. Bul jas kadrlardıń. Al xadimlerdiń kategoriyası azaymaǵan, bul jerde 207, 682. Taǵı bir sorawım bar edi, bolsa. Marhamat. ulıwma balalar ólimi 2024-jılda 46, 2025-te 6 aylıǵında 27 deydi. Bul 6 aylıq esabat menen jıllıqqa kóbeytsek, bul ósiw boladı da, azayıw emes. Buǵan usı balalar ólimi hám de shaqalaqlar óliminde de ósiw kútilip turıptı. Buǵan qanday ilajlar islep shıǵıldı? Balalar ólimi, ulıwma balalar ólimi hám shaqalaqlar ólimi 46,27-den procentke ósiw boladı. Procent salıstırǵanda, báygi salıstırǵanda ósiw boladı. Endi shaqalaq óliminiń men bir minut almayın, основной shaqalaqlar óliminiń 85-83%-ǵa, yaǵnıy nuqsan menen tuwılǵan náresteler esaplanadı. Endi nuqsan menen degen bizde keyingi kriteriy boyınsha, keyingi ozıq kriteriyası boyınsha 22 hápteden ótse, qanday da bala túsiw bola ma, ya tuwıw bola ma, 22 hápteden ótse, shaqalaq ólimi bizde 23 háptede tuwılǵan, 20 háptede tuwılǵan bala 28 degen jasaw qábiletine iye emes, biraq shaqalaq ólimi. Bizdegi ólimniń tiykarǵı procenti sol aldın múddetinen burın tuwılǵan boladı hám nuqsan menen tuwılǵan. Bunı tek ǵana hám sizlerdiń járdemińiz menen islew múmkin. Bizde qanday boladı, qanday boladı, bular skrining waqtında kishkene bala nuqsan tuwılǵan menen normal boladı degen menen, abort qılıw máselesi boladı. Biraq xalıqta Qudaydan kórip, Qudaydan kórip degen másele emes, sol insanlar bizde shaqalaq ólimi joqarı boladı. Bunı qolǵa alıwımız kerek. Eger здоровый tuwılǵan balalar arasında, здоровый tuwılǵan hám waqtınan burın tuwılǵan arasında ózgeshelik почти joq. Kópshiligi sol bir neshe waqtınan burın tuwılǵan hám nuqsan menen tuwıldı. Yaǵnıy, bronx bolıp tuwıldı. Júreginde eki hám orta bolıp tuwıldı. Bunday patologiyalardıń tuwılıp atırǵan sebebi náresteler ólimi joqarı. Bunı qolǵa alamız, qolǵa alǵanda даже qansha áyyemgi sawallandırıw bolıw, yamasa ishinen balalar anıqlanıp, óz waqtında onı qoyıwımız kerek. Sol boyınsha jumıs alıp baramız. Raxmet. Jáne kimde qanday soraw? Marhamat, Yuldashev. Assalamu aleykum. Assalamu aleykum. Jeńis Maratovich, húrmetli deputatlar, sessiya qatnasıwshılar. Altınsha Murtazali Niyazov. Mende, Jeńis Maratovich, bolnicaǵa mına Tazaqorǵan Balatayshımız ǵoy. O, Palwan Iqlasbay. Bolmay qaldım, sessiyaǵa kórmey qaldım. Oń bolsın jumısları, tabıslar tileymen. Endi bir usı mına esabatqa qarap otırıp, álbette, esabatımız bizler ishine kirip kórmegennen keyin, eger sonday bolǵan bolsa, júdá jaqsı, ózgerisler bar dep esaplaymız. Biraq men bir zat iltimas qılar edim, Jeńis Maratovich, endigi esabatlarında ishki isler boyınsha, ishki xadimler boyınsha da bir esabat kórsetse de, допустим, bálkim, múrájatlar bar shıǵar, vrachlardıń múnásibeti boyınsha bir múrájatlar bar shıǵar. Sebebi men ózim лично ózim kórdim. Men Xojeli bolnicaǵa qorqıp kettim, rasın aytsam. Endi men sonshama kúshim jetpedi, qızımdı, áyelimdi jatqızǵan gezde medisestraǵa shıǵıwǵa májbúr boldım. Ózimniń mına jerge barsa kúshim jetpedi. Xızmetkerlerdiń qopal múnásibeti me sonda? 3 kún júrip, platnıy palataǵa da jatqıza almadım, rasın aytsam. Platnıy palata. Platnıy palatanıń ishinde palata hesh qanday kanalizaciyası joq. Faqat eki krovat tek bolǵan. Ishinde kanalizaciya islemeydi. Sırtqı kanalizaciyalarımız islemeydi. Tolısıp shıǵıp ketedi. Вот sonday jerlerge itibar beriw kerek dep oylayman da. Durıs. Sosın men májbúr bolıp Nókiske barıp jatqızıwǵa májbúr boldım. Sebebi meniń kúshim jetpedi. Qorqamız dedi. Bilmeymiz dedi, rasın aytsam. Я не хочу подробности вдаваться. Túsindim. Sosın men bir ne dep aytsam, пожелание bar sonday bir. Ishke qarap, ishke jańaǵı vrachlarǵa qarap, olardıń jańaǵı bolnoylar menen múnásibetin kórip, deputatlar ushırasamız, kattadan xalıqtan sonday pretenziya boladı. Mına bolnicaǵa barsaq, реально kire almaymız, kórine almaymız. Qımbat dáriler jazıp beredi, endi bári No. Durıs, qımbat bolsa bir nárse etedi shıǵar. Sonday jerlerdi bir esabatqa kirgizip, kelesi nelerdi úyrenip shıǵıp, допустим, bálkim zavxozı bir kanalizaciyaǵa juwap beretin shıǵar. Jáne bir xalqı basqa bir, mına ishki tártipke juwap beretin shıǵar, ishki plitkalarǵa juwap beretin shıǵar. Sınıp atır bári. Kolyaska menen júrip bolmaydı. Durıs emes pe? Kóp ekinshi, úshinshi etajlar sınıp atır, úlken-úlken neler qoyılǵan. Olar shıdamaydı úlken ana kritikalar. Onday jerde. Sonday bir nelerdi bir kórsetip tursa, bir erteń vrachlarǵa da bir túrtki bolar edi dep atırman. Durıs. Eger jawap túsken bolsa, tarawda kórildi, наказание berildi. Или aylıǵınan qısqartıldı, basqa da bir ne bolsa, basqa da bir jaqsı bolar edi. Durıs aytasız. Tásir shara qollanılıwı kerek. Birinshiden, nawqaslar menen jatqan, kóriniwge kelgen nawqaslar menen yamasa puqaralar menen qopal múnásibette bolmaw kerek. Endi siz keshe kelip atırsız, bári kelip, báribir endi bunı obstanovkanı úyrengen bolıwıńız múmkin. Keyin jańaǵı máseleler, kanalizaciyanıń islemewi, suwlardıń aqpawı joqarı etajlardan. Endi biziń deputatlarımızdıń aytıp atqanı, siziń kelgenińiz, endi tazalıǵıńız biliniwi kerek. Iqlasbay. Sonıń ushın áyne bul jerge shekem, sessiyaǵa shekem shıqqan máseleler, demek, уже xalıqtıń arasında pisip, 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 mine, deputatlarımız sizge baǵdar belgilep atır, sol jerlerdi isleseńiz, уже sizge tayın jumıs. Больnicanıń kópshiligi jumısları jaqsı, medicina birlespesiniń. Biraq jańaǵı máselelerge bir itibar qaratıp jiberseńiz, maǵan hám, mısalı, hákim sıpatında, deputat sıpatında júdá kóp soraw keledi. Júdá kóp itibar, ne, shikayatlar keledi. Bir qarap qoyıń dep, onı ózińiz benen baylanısıp turmız másele. Sol máseleler. Raxmet. Marhamat, Zahar. Assalamu aleykum. Ekinshi másele, esabatıńızda bári jerde bári zattı jaqsı kórmeymiz. Mına xalıqtı qabıllaw, mısalı, poliklinikanı alayıq. Poliklinikada xalıqtı qabıllaw usloviyası bári jaqsı joq. Mısalǵa, kelgennen baslap бахила bolsın, bári tazalıq qoy, medicina bolsın. Ulıwma ishindegi jańaǵı Jolshıbay aytqanday, nemen, pacient penen sóylesiw, sosın ishindegi inventar, sol zat tolıq jetip atır ma, jetip atırǵan joq pa? Men sorap atırǵan sebebim endi ol neshege nege ózi jaǵı emes qo, biraq ózim sonday bir ay aldın sonday bir nege ushırap qaldım. Mısalǵa, poliklinikaǵa bardım. Sonda balalardıń kartasın alǵannan keyin salmaǵın ólshep, nesin, boyın bárin ólshemey me, объём. Salmaǵın ólsheyim desek, kádimgi стеклянный tárezi boladı úyde, mına домашний условияda qoyǵan, sonda tárezi. Qalay ólsheymiz dedim da, bunı qalay jatqızamız? Yaq, dedi, men ózimdi ólshep alaman, dedi. Ózi ólshedi, mısalı, 70 kilo shıqqan bolsa, keyin balalar qolǵa alıp, mashınanıń ústine turıp, sóytip ólshedi. Mine, pálen kilo boldı. Olar опять úyde balalar ólshep turaman da, ayırmayın bolsın, ápte bolsın, men klassın beremen. Klassınan qaytayın. Sóytip ólsheytin gezde ózim onda jazıw jazatuǵın stoldıń ústinde qaǵazlardı, nelerdi, shishalardı, nelerdi ısırıp, onda taǵı stoldıń ústine balanı jatqızıp, ólshep alıp beremen. Endi ol degen túsinikli, soǵan men esabatımda men tolıq ámel kórdim, bul birinshiden aytpadım, emes, bul больницanıń operanttıń bahası hesh qanday именно bul jerde bir ayırımlarında jetispewshilik, bul kompetenciya, yaǵnıy inventar boyınsha, qurılıs materialları boyınsha, yaǵnıy больницanıń ózi 2012-jılı ol incident 2014-jıl 5-sentyabrde Prezident qararı menen, 311 sanlı qararı menen byudjet, bizden byudjetten maqam alıp taslandı. Biz mámleketlik byudjetten pul alıw mákemesinen shtattan shıǵarıldı. Biraq biz ǵana orta fond tárepinen finansovый fond arqalı boldı. Biz hár qanday xızmet haqqımızdı, yaǵnıy hár is haqqımızdan belgilengen is haqınıń basqa hámmesi, yaǵnıy mámleketlik fondtıń finansirованиеsi boldı. Sol ushın bizde ol qurılıs montaj jumısları, mexanizaciya jumısları hám inventar támiyinlew, yaǵnıy jumsaq texnikanı támiyinlew máselesi jergilikli hákimiyatqa qaradı. Bul másele da kemshiligimiz, ol именно támiynat boyınsha kemshilik ketedi. Keyin ekinshi másele jańaǵı nawqaslardı qabıllaw sisteması. Men bul tema qozǵalǵannan keyin sebebin aytıp qalayın. Sebebi xalıqqa jetiw kerek. Burınǵı nawqas kelse, klaster basqa, basqa prям bara beredi. Prezident párman jazıp qoyıptı. Eger elektron jollamasız kelgen nawqas bolsa, pullı tiykarda qabıllanadi. Bul boyınsha General gruppası úyrenip ketti. Nawqas kelip, elektron jollama menen kelmese, onı biz qabıllaw imkaniyatımız joq. Qabıllaytuǵın bolsaq, tek ǵana pullı xızmet tiykarında qabıllaw kerek. Sol ushın xalıqtan kóp shikayat bar. Basınan hawa ayaq shıqtı, anaw qarasa, anaw qarasa. Tek ǵana birinshi yanvardan baslap elektron biymet arqalı, elektron jollama arqalı qabıllaw imkaniyatı bar. Yaǵnıy kóp shikayatlar bolıp atqan sebebi sol. Mine, búgin prokuraturada neshe nawqas jollamasız kelgen, bizge sorap, наказание alǵan, 3 ay bolǵan. Sebebi kelgen nawqas elektron jollama menen kelmese, oǵan quwıp jatadı. Jańaǵı pul degen sharayattı kórip islegimiz emes. Elektron jollama joq pa, tek ǵana oǵan soǵan puqara tayar bolsa, ol jollamasın alıw kerek. Jollama joq, бумажный variantın qolǵa túse almaydı. Tek ǵana elektron jollama. Sonı biz xalıqqa usınalmaymız. Sebebi bul sistema taza baslanǵan sistema, qamsızlandırıw sisteması baslanǵannan 6 aydan ótti. Biraq xalqımız aldın sistemanı soradı. Barsań qabıllaydı, men nawqaspan deydi. Da, nawqassań, biraq bizge elektron biymetten ótpegen nawqas ushın счёtta bizge pul bermeydi. Men kúnine 100 nawqas qabıllay qoyayın, juwapker sıpatında. 100 operaciya qıla qoyayın. Birewiniń elektron jollaması joq bolatuǵın bolsa, счёtta maǵan bir tiyin nárse qılmaydı. Men 100-diń 100-in hám elektron biymetten ótkizsem, 100 nawqastıń pulı biziń счёtımızǵa kelip túsedi. Maǵan saqı, qasımdaǵı hámshiyraǵa saqı bolıp keledi. Eger nawqastıń dizimnen ótkizbese, men báribir sol nawqasqa járdem qılǵım kelip turıptı. Qolımnan keledi, biraq elektron jollama joq bolatuǵın bolsa, счёtta pul bir tiyin hám qamsızlandırıw berilmeydi. Sol boyınsha biymet sistemanı islep turıptı. Sol ushın biz házir xalıqqa túsindiriw júrgizip otırǵan sebebi sol. Kelip atırıptı, jollaması joq. Endi qaytadan barmaǵan, qaytadan. Bul Prezidentimiz maqseti xalıq óziniń aymaǵındaǵı участковый poliklinikadaǵı vrashtı atlap ótpesin dep atır. Birinshi участковый vrachqa barsın, qolınan kelgen jollamasın alsın, kelsin dep atır. Da, birinshi prikaz shıǵarıp qoyıptı. Mına nawqaslar jollamasız qabıllanadı. Bul jerde qıstawlı járdem mútájler jollamasız qabıllanadı. Mine, ДТП-lar deymiz, avtoavariyalar, yaǵnıy halatlar, bular hámmesi jollamasız qabıllanadı. Sol sebepli túsindiriw mánisi sol. Bul kemshilikler olar izbe-izlikten saplasqan, birden bul birden imkaniyatlar joq. Sawalǵa juwap bermeńiz de negizi. Именно sol, mısalı, inventar boyınsha jańa aytsańız, bul jańa, mısalı, neden dizimnen ótkennen keyin bul счёtta sizge pul ótedi. Sol puldıń esabınan alınǵan счёtta. Inventar, yaǵnıy qattı inventar. Gúz-qıs tayarlanıp, gúz-qıs tayarlanıp hám olardıń mına qurılıs montaj jumısları, kanalizaciya, bul máhálle hákimiyatı arqalı. Sonda hár nawqas dawalanǵan adamǵa pul beredi, ol belgilengen, ishinde belgilengen bar, xızmet haqı, operaciyalarǵa kerekli materiallar hám vrachqa kúnde alǵan haqısı bar. Juwap bersin. Ya inventar bolsın, ısı-jaz, jańası. Yoq, finansirdi máhálle hákimiyatı finansirimiz bolǵan. Ya, endi sonı конкретный másele qılıp qoyatuǵın bolsa. Biz qoyamız. Men просто bir-birin túsinbey qalsa, men ne ushın ayttım, ne ushın janıp? Mısalı, men sol barǵan gezimde, sol jerde vrachlar, men soradım, nege mınanday aldı? Ol bizler qayta-qayta pismo jazıp atırmız, aytıp atırmız, ákelip bermey atır, joq dep atırıptı dep, sonı ne túsirip atır dep, maǵan aytıp atır da, sen járdem berseń, sen hám sol júripseń ǵoy hákimiyatta. Sessiyaǵa barasız, sen hám deputatsań ǵoy dep ta. Конкретно sonday aytıp atır maǵan. Sol ushın men конкретно sizden sorap atırman da, прямо. Ne islewge boladı, qanday ámeliy járdem bere alasız? Qay jerden pul ajıratıw kerek? Ne qılıw kerek? Ya onnan byudjet, byudjet bolıp kete me kerek? Ol byudjet joq. Ya endi bir элементарный zat, onda qımbat zat emes shıǵar. Tárezi. Bir tárezi. Al, bir какой-то коврик, отдельный bir stol qoysa, bir sharayat jaratıp. Ya, ol islenedi, islenedi, biraq onı endi tárezini alıw imkaniyatımız bar, biraq endi hámme kóp, kóp. Ya, ol tek bir zat aytıp atırmız, kemshilik kóp. Bizge jaqsı aqsaqal, ol hákimiyattan. Raxmet, Zaxar. Endi bul aytılıp atırǵanı, mısalǵa, jańaǵı házir bir mısaldı aytıp otır, óziniń perzenti menen baylanıslı mısaldı aytıp otır, грубый нарушение. Mısalǵa, ózi birinshi vesin ólshep 70 kilo bolsa, úlken apay, sen balańdı uslap turıp 75 boldı, mine, demek, seniń balań 5 kilo dew, ol чисто издевательство da ol birewdiń ústine. Onday adamlar da bar ǵoy, ya, mısalı, наказать etiw kerek onday. Tásir shara kóriw kerek, mine, Yuldas aǵa aytqanday, qurı aytıp qalıp qoyıw kerek emes, onday adamlardı tawıp alıp, tawıp alıp. Men siziń ornıńızda bolǵanda jańa qáyter edim. Mısalı, men házir sorap, Zaxardan jazıp alıp, yamasa Joldas aǵadan sorap jazıp alıp ol adamlar. Ol adamlardı tawıp alıp, bir xızmet tekseriw ótkizip, olardıń qulaǵın tartıp, tásir shara qollanıw kerek. Siziń ózińizdiń wákillik sheńberinde oǵan ókpeleme. Bul ele talay gápler aytıladı bul jerde de. Usı endi qayta saǵan jol-joba kórsetip atır. Bul jer biziń deputatlarımız saǵan jol-joba kórsetip atır. Iqlas, sen mına-mına tárepte isleseń, xalıqtıń alǵısın alasań, abıraylı bolasań dep atır da endi, ol tuwrısın aytqanda. Endi bul birinshiden, ekinshiden dıqqat penen tıńlap al aytıp atırǵan waqıtta. Ekinshiden, endi уже házir bara-bara rayon medicina birlespeleri rayon hákimligine ótedi da, endigiden bılay. Endi ótkennen keyin уже bizler hám, bizlerge jańaǵıday usınıslar bolsa, basqa bolsa, bizler onı kórip shıǵamız. Keyin jańa siziń gápińde aytqan, medicinalıq májbúriy qamsızlandırıwǵa ótildi. Endi уже bizler jańaǵıday jollama menen kelgende pulın almaymız, jollamasız kelse 100% pul tóleydi dedińiz ǵoy, tuwrı ma? Xalıq túsinbey atırıptı dep atırmız. Sen óziń sheshim tawıp berip atırsań da, Iqlas. Xalıq túsinbey atır. Ol xalıqqa túsindiriń sen. Internetke shıq, прямой эфир qıl, televidenie kórmeydi hesh kim, men sizge tuwrısın aytayın. Televidenie kórmeydi hesh kim. Nókis kórmeydi, Tashkent kórmeydi, basqa zat kórmeydi. Adamlar telefonǵa úńilip otıradı azannan keyin. Jolda ketip baratsa da telefon, avtobusta da telefon, úyinde shay iship bolǵannan keyin telefon. A sen sonday qıl, sonday kontentler tayarla, qısqasha 1 minut, 2 minut. Húrmetli puqaralar, húrmetli Xojeli xalqı, men medicina birlespesi bas shıpakeri yamasa baslıǵı, mısalı, Palwanov Iqlasbayman. Házir islep atırǵanıma bir ay waqıt boldı, biraq házir xalqımız, puqaralarımız arasında sonday túsinbewshilikler bolıp atırıptı. Yaǵnıy tuwrı bayaǵıday bolıp óziń burınǵı vrachıńa kelgen menen sizge xızmet kórsete almay qalıwımız múmkin, siz narazı bolıp qalıwıńız múmkin dep. Sonıń ushın sol jerde, mısalı, barıp atqan waqıtta narazı bolıp atqan adamlarǵa túsindir, mısalǵa da. Siziń komandańız túsindirsin bul jerde otırǵan. Mine, sonda ol sizge durıs boladı da. Endi házir birden ol bir neden ekinshi nege ótiw dáwiri bul ańsat bolmaydı. Ol sizge de ańsat emes, bizge de ańsat emes. Túsinbewshilikler kóp boladı. Xalıqtıń bári onı túsine bermeydi. Túsinip, ne qılǵannan keyin, bar, ana aymaqtaǵı neńizge barıńız, shańaraq poliklinikańızǵa barıń degennen keyin úyrenedi da. Qullası, medicina birlespesi boyınsha biziń deputatlarımız da, basqalarımız da sizge, ulıwma siziń komandańızǵa shaǵımlarımız, shikayatlarımız kóp. Ele kóp islesemiz, прямой efirler tayarlatamız ele, Aziz Baxtiyarovich. Bir прямой efir tayarlatıń, biziń Iqlasbay xalıqqa túsindirsin ózi, xalıq tuwrıdan-tuwrı múrájat etedi mınday ne arqalı, internet arqalı video múrájat qıladı, solardı прямой juwap berdirsin. Komandası menen birge kelip otırsın, juwap bersin, túsindirsin. Men oylayman, sonda durıs boladı. Maqul ma, húrmetli deputatlar? Esabatların hámmeńiz esittińiz Iqlasbay Palwanovtan. Bul boyınsha qarar joybarı tayarlandı, húrmetli deputatlar. Báribir házir sizlerdiń aytqanlarıńızdan, kemshiliklerinen, óziniń bul jerdegi bar kemshilikler, endi bul kelip ol zattı qılǵan joq, onı tuwrı túsiniwimiz kerek, qollap-quwatlawımız kerek, álbette. Sonıń ushın qarar joybarı tayarlanǵan, marhamat, múnásibet bildiriwińizdi sorayman. Qarsı, biytárep joq, demek, qarar qabıl etiledi. Raxmet, otırıń. Kún tártibindegi keyingi segizinshi másele Jaslar isleri agentliginiń Xojeli rayon bólimi tárepinen ótken dáwir ishinde ámelge asırılǵan jumıslar boyınsha sózdi Erlepesov Yaqıpbay Xalmuratovichke beremiz. Marhamat, Yaqıpbay, qısqa mazmunlı etip. Assalawma áleykum. Wa áleykum assalam. Assalawma áleykum, sessiya qatnasıwshıları. Ruxsat berseńiz, Xojeli rayonınıń abıraylı jurnali boyınsha jaslar isleri tarawı boyınsha ámelge asırılǵan jumıslar haqqında esabat beremen. Jaslar balansı tiykarında 14-30 jas aralıǵındaǵı jaslar sanı 28 024 jas bolıp, sonnan qızlar 12 954, yaǵnıy xalıq sanınıń 22,4 procentin quraydı. Bunda tarawlar kesiminde 10 863 jas bilimlendiriw tarawında, 1349 jas mámleketlik sektorlarda rásmiy bánt, 1616 jasımız jeke sektorda, yaǵnıy isbilermenlik hám taǵı basqa. 8525 jasımız rásmiy miynet penen, usta, aydawshılıq hám túrli jumıslarda islewshi jaslarımız. 1575 jasımız jumıs islewdi qálegen joq, yaǵnıy úy biykesi, bala tárbiyası hám taǵı basqa. 2178 jasımız óz-ózin bánt etken, 388 jasımız miynetke jaramsız, 778 jasımız migraciya háreketinen jaslarımız hám 568 jasımız jumıssız jaslar quraydı. Jaslarımızdıń mashqalaların úyreniw hám olardıń sheshimin tabıw maqsetinde hár ayda hákim jaslar ushırasıwları bolıp ótpekte. Hám bul ushırasıwlarǵa jámi 503 jas qatnasqan bolıp, sonnan 250 múrájat kelip túsken. Bul múrájatlardıń tolıq járdemine berilgen. 2025-jılı Jaslar dápteri elektron platforması arqalı 166 múrájat kelip túsken bolıp, sonnan 147 múrájat, 88,6 procenti tastıyıqlanǵan bolsa, 19 múrájat, 10,4 procenti biykar etildi. Rayonlıq Jaslar dápteri qorına 2025-jılı jıl basınan 548,2 million sum qarjı, yaǵnıy jergilikli byudjetke berilgen sum hám májbúriy orınlawdan 498,2 million sum kelip tústi. Búgingi kúnde Jaslar dápteri qorına 92 million sum qarjı alınǵan. Jaslar dápterine jıl basınan 313 jasımız kirgizilgen bolıp, sonnan 178 jasımız, yaǵnıy 56,8 payızı tólem kontraktları, bilim hám tayarlıq kursları hám puqaralıq pasportları, basqa da tólemler tiykarında járdem berilgen. Jaslardıń bos waqtın mazmunlı ótkeriw barısında, yaǵnıy Bes baslama olimpiadası sheńberi tiykarında, yaǵnıy tańlaw hám jarıslarda máhálle basqıshında 14, 15, 16, 21, 22, 26 hám 27, 30 jas aralıǵındaǵı, jaslar aralıǵındaǵı 32 264 jasımız qatnasıwǵa qálep arza tapsırǵan. Búgingi kúnde 21 725 jas aralıǵında jaslarımız arasında sport jarısları hám tańlawlar ótkerip qamtıp alınǵan. Sonday-aq, jaslar arasındaǵı olimpiada sheńberinde hám tańlawlarda Qaraqalpaqstan Respublikası basqıshında 14 medal, yaǵnıy eki altın, jeti gúmis, bes bronzanı qolǵa kiritip, joqarı nátiyjelerdi kórsetpekte. Jumıssız jaslarımız 568 jas kirgizilgen bolıp, olardıń mashqalaların sheshim tabıw hám jumıs waqıtların mazmunlı ótkeriw maqsetinde jámi 25 jas, 25 basqıshqa bólingen bolıp, sonnan 88 jasımız, yaǵnıy respublika kólemindegi eki basqıshqa bólistirilgen. 480 jasımız 23 rayon basqıshlarına biriktirildi. Búgingi kúnde 568 jastıń 345 jası, yaǵnıy 60 procenti bántlik támiyinlengen. Sonda 22 jasımız turaqlı jumıs orınlarına, 200 jasımız jeńilletilgen kreditler ajıratıldı, 88 jasımız óz jónelisi boyınsha óz-ózin bánt etti, 35 jasımız basqa tarawlarda bántlik támiyinlendi. Jaslar isbilermenligi tiykarında, yaǵnıy Ózbekstan Respublikası Prezidentiniń 2025-jıl 14-fevral kúngi jaslar isbilermenligin rawajlandırıw hám bántligin támiyinlewge qaratılǵan qosımsha is-ilajlar haqqında Prezident qararınıń 68-sanlı qararına tiykar Aloqa banki, Aloqa banki Jaslar banki, tayanısh banki dep járiyalandı. Xojeli rayonında ózin-ózi bánt etiw arqalı isbilermenlik baslaw niyetindegi 33 jasımız, yaǵnıy 2 milliard 306 million sum kredit ajıratıldı. Jaslardı aqılǵa alıw arqalı jaslarımızdı hár tárepleme qollap-quwatlaw hám olardı watansúyiwshilik ruwxında tárbiyalaw maqsetinde 10 kategoriyadaǵı jámi 154 jasımız rayonımızdaǵı altı huqıq qorǵaw uyımları basshılarına biriktirildi. Bul kategoriyadaǵı jaslarımız benen islesiw hám olardıń bántligin támiyinlew maqsetinde Xojeli rayonı jaslar isleri bólimi janınan shólkemlestirilgen bolıp, bul shtabqa tiyisli mákemelerden 13 xızmetker biriktirildi. Qısqasha, usılar. Húrmetli deputatlar, kimde qanday soraw bar basshılarımızǵa? Eger soraw bolmasa, qarar joybarı tayarlanǵan, marhamat, múnásibet bildiriwdi sorayman. Qarsı, biytárep joq, qarar qabıl etiledi, esabatımız qabıllanadı. Otırıń. Keńes apparatınıń usı sessiyaǵa qatnasıwınan bir usınısım bar edi, berseńiz. Marhamat. Xabarıńız bar, usı Xojeli rayonında jaslar orayı shólkemlestirildi hám usı jaslar orayına bizler jaslarımızdı bilim arttırıw hám shet tillerin úyreniw hám bilimlerin ele de asırıw boyınsha IT tarawı, robototexnika tarawlarında jaslarımız qamtıp alınǵan. Usı jaslarımızdı jaslar orayına alsa, piyadalar ótiw jónelisin qoyıwdı usınıs etpekshi edim. Sebebi házirgi kúnde jaslar orayımızda mıńnan zıyat hám dizimnen ótken bolsa, házirgi kúnde 500 ten aslam jaslarımız sol orayǵa kirip shıqtı. Ol keshe maǵan aytıldı bul másele, onı уже dástúrge kiritip atırmız. Keshe jol háreketi qáwipsizligi basqarmasınan bir topar shaxslar keldi, sol waqıtta aytqansız, kirittik, onı jaqında islep beremiz. Másele bolmaydı. Otırıń, raxmet. Kún tártibinde keyingi toǵızınshı másele Xojeli rayonı prokuraturası tárepinen 2025-jıl 6 ay dawamında ámelge asırılǵan jumıslar haqqında prokurorımızdıń málimlemesin tıńlaymız. Marhamat, Xalimov Azamat Hákimbaevich, rayon prokurorı. Assalawma áleykum, húrmetli insanlar. Assalawma áleykum. 2025-jıl 6 ay dawamında Xojeli rayonı prokuraturası tárepinen jınayatshılıqqa qarsı gúresiw, huqıqbuzarlıqlardıń aldın alıw, korrupciyaǵa qarsı gúresiw boyınsha bir qatar isler ámelge asırıldı. Hususan, 75 tekseriw ótkerilip, 67 qáwip saatı anıqlandı.